Abijam eo nejin. O kiiñ, etke kwōj kōtḷọk bwe kidu in en kajiñji eok? Kwōn kōtḷọk aō etan in jebar. Okay, naan eo ekōppaḷpaḷ ṇe ilo lale ilo 10 eo. Riit ippān doon. Im ñan Joab ḷeo jein, ejjeḷọk amirro tok ilo men in, bwe eḷaññe ej kajiñji eok kōnke Irooj ear jiroñ e, kwōj ṃool ke Irooj ej jiroñ eok bwe kwōn kajiñji e? Riit laḷ wōt. Ñe Irooj ekar ba en kajiñji eok, ta amirro tok? Kwōjeḷā ejjab jerbal in an, rej kōjerbal naan in mysterious, mysterious. Elōñ iien jeban meḷeḷe eok. It's mystery. Men eo in kwōn tiljek wōt im kate. Ak kwōjeḷā elōñ iien Anij eḷak allow jet men bwe ñe bar deacon ro, president ro, jabdewōt ro ilo group eo ak ilo department eo kwōj jerbal ie, en kōṃṃane juon men, kwōj jino, jino naan kōnono. Kwōj jab baj ba kaṃṃoolol Anij. Bwe Anij en elevate eok, kwōj aikuj in iioon men ko reppen. Ikar ba ñan kōm men, ke ikar pād ilo juon iaan jikin jerbal ko, ak jikin jerbal ko iar jerbal ie, ikar feel isolated. I feel, ikar eñjake neglected. Armej rekar jab itōn lo eō. Kwōj kōnono kōn juon men eo elukkuun pen otem pen. Kwōjeḷā ta unin aō ba epen? Kōnke kwōj kijoñ kōṃṃanḷọk kijeer. Kōmaat an maroñ. All of a sudden, reḷak ukōt wōj ñan eok. Enaaj. A ikar jek ilo būruō bwe inaaj kate joñan wōt aō maroñ. Bwe kwōn maroñ tōpar juon jikin eo me kwōj tōpare rainin ke, ej aikuj in wōr men ko kwaar iiooni im kwaar jab kōtmāne. Ak elōñ iien ke jej kajjioñ, jej give up jān ta ko Anij ej permit i im kab im aer waḷọk ñan kōj. Devid ej ba naan in, ewōr ke tok amirro ije? Ejjeḷọk. Ñe Anij ear kōṃṃan bwe en kain in, kōmiro jab eotok. Bwe epād ilo plan eo an Anij. In kōṃṃane juon waanjoñak. Ilo ad kerak jān Ṃajeḷ ñan Amerika in, kwōj jab jeḷā ta eo iṃaan. Ij kōnono kōn baḷuun. Emaroñ kar clear lañ ilo tōre in kwōj kālōñḷọk. All of a sudden, kwōj jino in eñjake an wa in ṃakūtkūt. Unexpected. Kwōjeḷā ke ilo mour in, elōñ iien men kein rej waḷọk. A ejjab meḷeḷein bwe ren kōteep eok jān jerbal in an Anij. Anij ejeḷā joñan eo ej lewōj ñan eok. Ak āinwōt aō ba, elōñ iien jej kakilepḷọk, make kakilepḷọk men kein. Jidik wōt men eṇ, ak kwōkalep, kwōkalep, kwōkalepḷọk. Kwōkalepḷọk. Ak kar jidik wōt. Etal im jej jab bar lo ilo jikin jar. Āinwōt ṃōñā bok in Matu. Matu. Bok ṇe 6 tata ilo Kalliṃur Ekāāl. Matu 5 jebta, 12 eoon. Ikōṇaan bwe kōm en riit. Matu 5 jebta, 12 eoon. Ña ij ṃōk baj lale, jen ṃōk baj lale. Wōn in ej iioon Matu 10 in? Kwe wōt ke? Ak kar ro ṃoktaḷọk raar bar iioon. Me raar Kūrjin ṃoktaḷọk ro jān. Riit ṃōk ippān doon, 12 eoon ilo Matu 5 jebta. Riit ippān doon. Eba. Ekāāl ke? Kwe āt in kwōj iioon. ba kwe wōt kwōj iiō. E? Aolep rej iiō men kein. You are no better than somebody else. Jej pād wōt iuṃwin juon umbrella. Im umbrella eo ej itok eañ im ra. Iṃaan kab lik, men ko me kwaar jab kōtmāne. Im Jisōs ej ba ñan rein rikaḷoran. Ej ba naan in ij bar riiti juon alen. Koṃwin lañlōñ. Ta ḷe Jisōs etke kwō ba ña in lañlōñ? Baj jiroñ ṃōk etke kwō ba ña in lañlōñ ke? Men kein relōñ. Rekōmmetak. Ak etke kwō ba in lañlōñ? Ej ba naan in, kōnke ewōr aṃ jinōkjeej. Eo jinōkjeej in, epojak ilañ. Im ej wōnṃaanḷọk wōt ba, kar wāween dein ear kōṃṃan. Ak nana ear kōṃṃan ñan ro rūkaki ro ṃokta. Ro raar mour ṃokta jān ko. Kar wāween dein. Aer kar kōṃṃan ñan ro rūkaki ro ṃokta.